a 'nd è stât dal popul fals dotôrs, come che a saran framieç di vuatris mestris fals, che a vignaran fûr cun eresiis pericolosis. Di neant il Signôr che ju à sfrancjâts e tirânsi intor une fin no lontane. Une vore di lôr urlaran daûr tes lôr porcariis, e par colpe lôr la vie de veretât e sarà svilanade. Te lôr brame us dopraran cun peraulis falsis, ma la lôr condane dopo mai che e je in vore, e la lôr fin e je in paisse. Di fat Diu nol à sparagnât i agnui che a vevin pecjât, ma ju à sprofondâts tes fondaris scuris dal infier, là che a son metûts di bande pe sentence. Nol à sparagnât nancje il mont di une volte, seben che al à salvât Noè, cursôr di justizie, e altris siet cun lui, biel che al faseve plombâ il diluvi suntun mondat cence religjon. Al à condanât a la distruzion lis citâts di Sodome e di Gomore, parantlis in cinise, e lis à metudis di spieli par chei che a varessin vivût malamentri. Invezit al à liberât Lot, che al jere just e al penave pe vite scelerade di chei sporcacjons. Chel om just, di fat, par chel che al viodeve e al sintive vivint framieç di lôr, si tormentave ogni dì te sô anime juste par colpe di chês robatis. Il Signôr al sa tirâ fûr de prove i bogns e meti di bande i triscj pal cjastîc te dì dal judizi. Soredut chei che tes lôr vois sporcjis a van daûr de cjar e a sbelein il Signôr. Spavalts, sfaçâts, no àn pôre di svilanâ lis gloris. Cun dut che i agnui, plui grancj di lôr par fuarce e par potence, no puartin denant dal Signôr nissun judizi né ofese cuintri di lôr. Ma chei li, tant che nemâi cence sintiment, nassûts e destinâts a jessi cjapâts e fiscâts, a bestlemin ce che no cognossin e a saran fruçâts dal lôr disordin, patint il cjastîc come pae de inicuitât. Si crodin contents par vê gjoldût une dì, a son rude sporcjetâts e vergogne, a gjoldin dai lôr imbrois, fasint un biele muse. E àn i voi fodrâts di bramis orendis e no àn mai pecjât avonde, a tirin lis animis sciopadis e àn il cûr ingorc fûr di misure, fîs di maludizion. Bandonade la strade drete, si son pierdûts lant pal troi di Balaam, fi di Bosor, che al smicjave une pae pe sô inicuitât, ma che al à vût il cjastîc de sô tristerie. Une musse cence peraule, fevelant cun vôs umane, al à inibide la matetât dal profete. Chei li a son come risultivis cence aghe e come nûi parâts indevant dal aiar. Il lôr destin al è il scûr. Cui lôr discors sclonfâts di nuie a tornin a tirâ dongje a mieç des vois socis de cjar chei che si jerin juste slontanâts di chei che a vivin fûr di strade. Ur imprometin libertât, cu la cuâl che lôr par prins a son sclâfs des porcariis, parcè che un al è sclâf di ce che lu parone. Di fat, se dopo di jessi fuîts des porcariis dal mont midiant de cognossince dal Signôr e Salvadôr Jesù Crist, a tornin a jessi indaûr impeolâts e sotans, la lôr condizion di cumò e je cetant piês che no la prime. A sarès stât miei par lôr di no vê nancje cognossude la strade justizie, pluitost di voltâi lis spalis, dopo di vêle cognossude, al sant comandament che ur jere stât dât. Al è deventât vêr par lôr il sproc. Il cjan al è tornât daprûf di ce che al veve gomitât, e la purcite monde e nete e je tornade a voltolâsi tal ledan.